Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phātuvihāro cāti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā sevakā ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, dukkhassa ca tividhassa ca khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.